Joumana Kayrouz. You've seen her images on giant billboards across the metro. Joumana Kayrouz. You've seen her images on buses across the city. Now get to know Joumana Kayrouz. The war broke out in my home country, Lebanon. I was 11 years old, and I saw a lot of bloodshed and inequality and poverty. You can't grow up in an environment like that and not be affected by it and not want to make a difference. I graduated from Yale University with a master's in ethics. I speak 4 languages. It has always been innate in me fighting for the underdog and trying to do whatever it is I can to make a difference in the world. Let Joumana Kayrouz protect your rights. Call the law offices of Joumana Kayrouz at 1-866-YOUR-RIGHTS extension 100 or visit yourrights.com. قد يحاول بعض المصابين في حوادث السيارات إدارة قضاياهم توفيرا لأتعاب المحامين، والآن مكتب المحامية جومانا كيروز بإمكانه المساعدة من خلال إشرافه على سير القضية في جزئها الأول المتعلق بتعويضات الراتب والخدمات المنزلية، وتقوم بإرشادك في كيفية إدارة ملفك مجانا، بينما سيتولى المكتب مهمة الدفاع عن قضيتك في جزئها الثاني المتعلق برفع دعوى عن عطل وضرر. للمزيد من المعلومات اتصلوا بمكتب المحامية جومانا كيروز والاستشارات مجانية 248-557-3645. هل أنت مضطر إلى إشهار إفلاسك؟ لا تأخذ هذه التجربة لوحدك، بل استشر أولا ومجانا مكاتب المحامية جومانا كيروز وتكلم مع المحامي المختص بقضايا الإفلاس مايكل بنكستين الذي سيساعدك على التخلص من ديونك وفقا للبند السابع لقانون الإفلاس بسعر $575 فقط. ومن الممكن أيضا أن تحصل على إعفاء من أتعاب المحكمة اعتمادا على عدد أفراد الأسرة ومدخولك الشهري. اتصل الآن بمكاتب المحامية جومانا كيروز 248-557-3645 والاستشارة مجانية. برنامج يور رايتس مع المحامية جومانا كيروز المختصة في قضايا حوادث السيارات مع نخبة من المحامين في اختصاصات عدة منها الطلاق والهجرة والإفلاس يأتيكم الآن على الهواء مباشرة. طابت أوقاتكم بالخير متابعينا ومستمعينا في كل مكان، تحية طيبة لكم ونرحب بكم في حلقة جديدة من برنامج يور رايتس مع المحامية جومانا كيروز. حلقة اليوم مخصصة لقضايا الإفلاس مع المحامي مايكل بنكستين. المشاركة في البرنامج بإمكانكم الاتصال على الأرقام 313-769-6666 519-256-1023 ودائما على الواتساب 313-327-7074. مكاتب المحامية جومانا كيروز تتعامل مع قضايا الإصابات الشخصية من ضمنها حوادث السيارات وأيضا قضايا إصابات العمل والأخطاء الطبية، قضايا الهجرة والتجنس، قضايا الإفلاس والضمان الاجتماعي. الاستشارات مجانية عدا قضايا الهجرة والتجنس. رقم الهاتف في مكتب المحامية جومانا كيروز 248-557-3645. هذه الحلقات يعاد بثها مرة أخرى على اليوتيوب. كل ما عليكم هو زيارة قناة المحامية جومانا كيروز على اليوتيوب والمشاركة فيها والضغط على زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. تحياتنا لكم مرة أخرى وأكيد رحب بالمحامية جومانا كيروز. جومانا مساء الخير. مساء الخير رامي، مساء الخير لكل المستمعين. كيفك اليوم؟ الحمد لله، نسأل عنك إن شاء الله بخير. ماشي الحال. شو هالطقس برا رامي؟ مش عم بفهم. غريب، ميشيغان في لحظات يتغير كل شيء. بالفعل هالصيفية كانت كتير غريبة علينا. بكل الأحوال مساء الخير لك كمان مرة، ومساء الخير لكل المستمعين، ومساء الخير لضيفنا مثل كل نهار جمعة المحامي مايكل بينكستين اللي مدير البانكربسي ديبارتمنت عنا بالمكتب، بيعطينا معلومات كتير مفيدة. اليوم رامي يمكن نحكي بطريقة مفصلة أكتر من العادة على Chapter 13. أغلبية الأوقات نحن بنحكي على Chapter 7 لأنه أمنية كل شخص بده يقدم إفلاسه إنه يكون مؤهل لChapter 7 ويقدم Chapter 7. ليه؟ لأنه Chapter 7 هي صفحة جديدة. وقت اللي بتقدم Chapter 7 أولاً أسرع in and out بتقريباً 6 أشهر، ثانياً أرخص، ثالثاً بتنظف لك ديونك كلها. ما بتقسط، ما بيضل عندك ديون، بتنظف الديون كلها اللي انت راضي تنظفها واللي انت مأخر عليها. يعني يمكن انت منك مأخر على دفع السيارة، بس انت مأخر على عدة كريدت كاردز والى اخره. فيك تقدم Chapter 7
بتحافظ على السيارة وبذات الوقت بتمحي كل الديون تبعك. سو تشابتر 7 هي أمنية كل إنسان بيقدم إفلاسه، لأنه أسرع ولأنه بالفعل صفحة بيضة جديدة، وإنما مش كل إنسان مؤهل لتشابتر 7. دايما بيحكي عن 4 قواعد للإنسان يحدد. هون ببلش المحامي مايكل بانكستين مع كل شخص ليحدد إذا هذا الإنسان مؤهل لتشابتر 7 أو تشابتر 13، أو حتى منه مؤهل لا لتشابتر 7 ولا لتشابتر 13. يمكن الحل له هو debt renegotiation. but في أشخاص بيتمنوا يكونوا تشابتر 7 للأسباب اللي قلنا عنها، بس ما بيقدروا يكونوا. في أشخاص بدهم يقدموا تشابتر 13. اليوم رح نحكي شوي أكتر بطريقة مفصلة عن التشابتر 13. والسبب اللي رح نحكي عنه إنه الأسبوع الماضي، ما بعرف إذا بتتذكر، في شخص بعت لنا سؤال، وسؤاله كان، ورح أرجع للسؤال لأنه كان هو على ولا أستاذ خالد. الأسبوع الماضي سألنا إذا اللندر هو عنده سيارة ومقدم تشابتر 7 بانكربسي، وحابب يعرف إذا اللندر والريبو أو repossess the car إذا قدم تشابتر 7. السؤال تبع الأستاذ خالد كان إذا أنا مقدم تشابتر 7 هل اللندر تبع السيارة بيقدر يجي ياخد لي السيارة؟ وجاوبناه عن التشابتر 7. وبالآخر المحامي مايكل بانكستين أعطانا معلومة أنا ولا مرة سمعتها عن تشابتر 13، شو بيصير بالسيارة وكيف تأخذ السيارة بعين الاعتبار إذا أنت ملكها أكثر من 2.5 سنين. رح نلخص بالبداية شو قلنا للأستاذ خالد عن تشابتر 7 ومننتقل لتشابتر 13. قلنا له للأستاذ خالد إنه إذا هو مأخر بدفع السيارة وانت جاوبت وقلت طب شو بيصير بالعقد؟ يعني الاستاذ خالد مثلا ماضي عقد مع فاينانسينج كومباني، بعد عنده 3 سنين على العقد. هيدا العقد صالح كل شهر بده يدفع $500 على السيارة لمدة 3 سنين، لنقول بعده 3 سنين باقيين. السؤال هو إذا قدم تشابتر 7 شو بيصير بالسيارة؟ هل بدهم ياخدوها؟ وسؤالك كان شو بيصير بالعقد؟ هل بده يضل يدفع العقد ولا لأنه قدم تشابتر 7 بتروح وجبته من العقد؟ وجاوبنا عليهم اللي حنلخصهم. إذا إنسان مأخر بدفع السيارة مش لأنه عم نقدم تشابتر 7 أو تشابتر 13 يعني نحن كل دين عنا بدنا نمحيه. رح أعطي مثل، في عالم بتقدم تشابتر 7 رامي وعندها بيت هي كارنت على المورجج، هي ما بدها تتخلص من البيت. في عالم عم بتقدم تشابتر 7 وعندها سيارة بس they are current، عم يدفعوا on time للسيارة. ما بدهم they don't want this to be discharged، ما بدهم يفوتوا دفع السيارة بالبانكربسي، بس يمكن هن عم بيقدموا تشابتر 7 لأنه عندهم 3 كريدت كاردز $50,000 وما بيقدروا يدفعوا. القانون بيجبرك وقت اللي بتقدم البيتيشن فور بانكربسي انه تعطي سكيدجولز، يعني في مستندات مجبور المحامي تبعك بالنيابه عنك وقت اللي بيقدم البيتيشن فور بانكربسي يضيفهم سكيدجول A B C. حكينا عنهم كذا مره بالماضي. وحده منهم رامي مجبور تذكر فيها كل ديونك، الديون اللي بدك تتخلص منها مثل الكريدت كارد، والديون اللي انت ما بدك تتخلص منها لانه انت عم تدفعها اون تايم. لنقول سلم جدلا المورجج تبعك او سلم جدلا السياره تبعك، لازم تذكرهم بس انت ما عم تطلب من المحكمه انه تعفيك عنهم لانه انت مبسوط فيهم وعم تدفعهم وبدك تكمل فيهم. لنرجع لتشابتر 7. الاستاذ خالد لنقول سلم جدلا كان مأخر على دفع السيارة، ولهيدا السبب ويمكن لأسباب أخرى قرر يقدم تشابتر 7. مأخر على دفع السيارة 3-4 أشهر، عنده ديون أخرى، اليوم قدم تشابتر 7. ابتداء من اليوم ما بقى حدا بيقدر يتصل فيه، ما بقى حدا بيقدر يلاحقه، ما بتقدر اللندنج كومباني اللي مدينته سيارة أو مدينته مصاري ليسوق السيارة ما بتقدر تجي على بيته وتاخد السيارة بنص الليل. ما بتقدر، بس رح نقول شو بتقدر تعمل. ما بتقدر تعمل هيك، ما بيقدروا يقيموا دعوة ضده، ما حدا بده منه دين من بعد ما بيقدم إفلاسه بالمحكمة اللي ما بيسموها complaint، بيسموها petition for bankruptcy. The outside world، كل العالم والشركات اللي المؤسسات اللي بدها منه مصاري ما بقى حدا بيقدر يتواصل معه ولا directly
ولا عبر التليفون، ولا بيدقوا على بابه، ولا بياخدوا له سيارته، ولا بيقيموا دعوة ضده. ليه؟ لأنه وقت اللي بتقدم بيتيشن المحكمة، ما انت حاطط انت حاطط مفند كل الكريديتورز تبعك، كل العالم اللي عم تدفع لهم، عندك واجبات اللي انت عم تدفع لهم اون تايم، واللي انت ما عم تدفع لهم اون تايم بدك تتخلص منهم. المحكمه واجباتها ضمن تقريبا جمعه ل10 ايام من وقت ما انت تقدم البيتيشن بالمحكمه تبلغ كتابيا كل هؤلاء الكريديتورز انه انت قدمت افلاسك ليكون عندهم علم وخبر. What happens here is لنقول سلم جدلا هو كان مأخر على السيارة، قدم البيتيشن، تبلغت السيارة. كمان مرة السيارة اللندنج كومباني تبع السيارة تبلغت، بس نرجع بنقول وقت الإنسان بيقدم بانكربتسي بيصير في شيء بيسموه stay STAY، يعني فريز، يعني ما بقى حدا بيقدر يلاحقك ولا يقيم دعوة ضدك ولا يروح يقشطك السيارة ولا شيء تاني. السؤال هون شو بيصير بالسيارة؟ كيف فيك تضلك تسوق السيارة وانت ما عم تدفع على السيارة؟ هيدا مش انصاف. اللي بيصير انه الليجل ديبارتمنت تبع الفاينانسينج كومباني رح تقدم موشن، طلب، لانه كيف تحكي مع المحكمة؟ بتقدم طلب، ما بتبعت لهم ايميل، ما بتتصل فيهم، بتقدم طلب بيسموه بالانجليزي موشن. بتقدم موشن تطلب من المحكمة انه اوكي بده يمحي الدين، نحن بدنا منه $3000 سيارة تقسيط مأخر فيه، فاين، بس ما بيحق له يمحي الدين ويضل يستفيد من سيارة ببلاش مش عم يدفع عليها. بنطلب منكم to lift the stay، ترفعوا الحصانة بس لنسترد السيارة. هون بيستردوا السيارة، والأرجح أنه الكورت اللي بتحكي through its bankruptcy trustee رح تسترد السيارة. هلأ في 4-5 أشهر مش دافع السيارة قبل ما قدم البانكربسي، لنقول بدها منه الفاينانسينج كومباني $3000، هذا هو من غاية تقديمه للإفلاس. $4,000 رح ينمحوا بالإفلاس. لنرجع نجاوب على سؤالك، طيب أوكي بس في عقد كمان بينه وبين الفاينانسينج كومباني، أوكي فهمنا رح يمحوا له 3-4,000، بس بعد عنده عقد صالح لمدة 2 إنه بده يدفع كل شهر $500 أو $300، كمان هذا العقد يلتغى بالبنك. يعني السيارة تسترد because it's only fair، المصاري اللي كان مفروض يدفعها اللي مأخر عليها بتنمحى بتشابتر 7، والعقد اللي هو كان داخل فيه كمان يلغى، ما بيعود عنده واجبات مادية. but he cannot have his cake and eat it too، ما بيقدر ما يدفع وبذات الوقت يحافظ على السيارة. السؤال الثاني اللي كان عم يحكي عنه مايكل بنكستين وحكينا عنه بالآخر وأنا ما كنت يعني بعرف عنه، فاليوم نحن عم نحضر شرح لي بطريقة دقيقة. طيب إذا الإنسان مقدم Chapter 13 ومأخر بدفع السيارة، كمان بيجوا بياخدوا له السيارة ولا بيحافظ على السيارة؟ هيدا السؤال. So I'm gonna turn للمحامي مايكل بنكستين ورح أرجع أفسرها بالعربي. So Michael, we summarized what happens to a car when you are running behind on payment and you file Chapter 7. I summarized that the financing company, in all likelihood, would be filing a motion to get the car back. However, the debt and the financial agreement will be wiped out and canceled because of the Chapter 7. What happens to someone who owns a car and is behind on the payment? Let's talk about owning a car and then tell me if the answer is different if this person is leasing a car. Let's now move to a Chapter 13. Someone filed Chapter 13 for whatever reason. Maybe they don't qualify for Chapter 7. They have a car that they own, and they are in a financing agreement with the lender, the bank, the financing company, whoever. And they are behind on paying the car. Can this car be repossessed after the day he files Chapter 13? So he's been driving it for the last 4 months without paying. He files Chapter 13. Is this car likely to be repossessed? Not likely, and I'll tell you why. Unlike a Chapter 7 bankruptcy where there's no repayment mechanism, you're current on something and you continue to pay it, or you're behind on it and you have to get rid of it. In a Chapter 13,
one of the things that a Chapter 13 is very good at doing is helping you to catch up on things you're behind. So instead of getting the car repoed because you're 2 months behind, you can, over some period of time, catch up on the car inside the Chapter 13 case. Or somebody's 5 months behind on the mortgage. You can pay. Let's not move to that. Let's just talk about the car for a minute, and then we're going to go very great detail. But I wanted to address the car. So, a Chapter 13, unlike Chapter 7, you do not. Chapter 13 is all about paying what you're behind on, not necessarily in full, not necessarily in part. We're going to talk about that in greater detail. But the purpose of Chapter 7, you have no payment. You do not pay. You're in and out. Your debt is wiped out. Whatever you were paying on time, you get to keep, like your mortgage on your car. Whatever you weren't paying on time, like your credit card, there is no repayment plan. Completely wiped out. Congratulations, new beginning. The purpose of Chapter 13 is different. In Chapter 13, yes, you have your debt and you are behind on it. The court will give you a chance to repay that money over 3 to 5 years, either in full or in part. So that is why you began by saying that in Chapter 13, your car is not likely to be repossessed, correct? That's correct, as long as you're making your Chapter 13 plan payments. Okay. And your car is not likely, let's say you are behind on paying your car 5 months. Do you need to now be current? So now you're paying your car on time. You just need some help catching up on the money you owe for 5 months, right? That's correct. Okay. Let's just talk about, let's say this person is behind for 5 months and still has 2 years to finish paying the car. Let's say this person has 15 months left on their contract with the bank or with the financing company. When you get to file Chapter 13, what are you paying? Are you paying the 5 months you are behind? Explain it to me. Sure. You're going to make a payment that reflects the total amount that you would normally be paying that car inside of the plan. So if you're in a 5-year plan and you've got 4 more months to go, 4 more years to go on paying your car, you take the entire amount you still owe on the car, and you would pay that amount every month inside of the plan. Okay, let me understand. Let's say I am 5 months behind on paying my car, $500 a month. I'm behind today by $2,500. Let's say I have another $10,000 left on my contract before my car is free and clear to me. When I file for bankruptcy, Chapter 13, am I paying the $2,500 I owe as of today? Or am I paying the $10,000 that I still have remaining on the contract? If the normal end of the contract, the normal time you would be done making the payments on your car falls within the Chapter 13 plan, then you would pay one amount per month. One amount of what you're paying into the trustee would go towards that car payment. Sometimes a car payment goes longer than the plan. So if you've got 6 more years to pay on your car and the plan's only 5 years, that's different. But most car payments are going to finish before you get to the end of the Chapter 13 plan. So there was a certain portion that they would get every month that would reflect kind of a combination of if your ongoing monthly payment along with what you're behind. Okay. You talked last time, and we're going to translate all this into Arabic shortly. You talked last time about people in Chapter 13, if they own their car for more than 910 days, and you don't know where Congress came up with that number, but we calculated it to be about 2.5 years. So if you have owned your car
for more than approximately 2.5 years, and you have had a loan on it with the lending company or with the bank that you've been paying on for more than 2.5 years, then your payment for what you're behind on is not what it is, but it is the fair market value of your car today. So let's say I own my car for more than 2.5 years, and I have a loan that started more than 2.5 years, and I am behind by 5 months in paying the car. I owe them, I don't know, let's call it $5,000. I'm not going to pay the $5,000 because I have owned the car more than 2.5 years. And because my contract with the lending company for owning my car and paying is more than 2.5 years, or approximately 910 days, then my payment will not be the $5,000 divided, but it will be the fair market value of my car today, the day I filed for Chapter 13. If the fair market value of my car today is less than $5,000, maybe it is $3,000. That's the money I need to pay back, not the $5,000 I owe. Correct? Correct. Okay. So let me repeat that again. If I filed Chapter 13 and I've owned my car for more than 2.5 years and I have a financing agreement that's older than that, then the bankruptcy trustee is not going to make me pay in a repayment plan the whole money I owe, unless the money I owe is less than the fair market value. But if the fair market value of my car today, the Kelly book value, the Blue Book value, if it is less than what I owe them, that's the number that's going to go in. So if I'm behind $5,000 and I've owned the car for more than 2.5 years, but the fair market value of my car today is $2,000, I'm going to repay over 3 to 5 years $2,000, not $5,000. That's right. So if I owned it for more than 2.5 years and the loan is more than 2.5 years, I will only pay the fair market value. Let's say there is another 6 months on the loan, then I am current. And while I am in 13, I'm paying them on time every month. So this is assuming that I'm paying them on time every single month, right? Well, yeah, that's correct. If you wanted to stay in the Chapter 13 plan, you'd have to make the plan payments. If you stop making the plan payments at a certain point, the trustee would move to dismiss the case. But if you're making your payments, then yeah, by the time you get to the end of the plan, you're not going to owe anything more on the car. Right, but let's say forget paying on what I am behind on. Let's say the lease is another 1 year. While I am in Chapter 13, I'm respecting the lease. It is $500 a month, so I'm paying $500 a month. And then I'm paying back whatever I owe, but at the fair market value over 3 to 5 years, correct? Now that's that 910-day car thing. That's if you own the car. If you lease the car, you don't own it, so you wouldn't be able to claim it. Well, truth is, you don't own a car until you make your final payment. Your title is not free and clear until you make your final payment with the bank or the financing company, right? I suppose I mean own in the sense of you're on the title to the vehicle, of course, subject to a secured claim. Right. So there will be two people on the title, or you are on the title, but there is a secured creditor. And until it is paid off, you're not free and clear. But let's say I still have 6 months remaining, Michael, on my contract to own it 100%. And I'm filing for bankruptcy. I still need to pay every month what I owe them through the end of the financing agreement, right? That's correct. Okay. It's just what I owe back. It's going to be divided not at what I owe them, but at the fair market value if I've owned the car for this long and so forth. Yes. Okay, get it. Let's
talk about that in Arabic and then let's see if that changes if you lease a car versus if you own it. So رامي تكلمنا عن إذا عندك سيارة مأخر عليها وقدمت Chapter 7. هلأ إذا عندك سيارة خلينا نقول سيارة بتملكها يمكن بعد مش ملكها 100% لأنه عم بتقسطها للبنك بس كل ما عم بتقسط عم تملك أكتر بس أنت منك حر تبيعها لأنه بعد ما دفعتها كلها in full. اشتريت سيارة $20,000 عم بتقسطها على 3 سنين سو عندك payment كل شهر عم بتقرب أكتر من إنه تصير إلك ملكك 100% بس لنقول أنت اشتريت السيارة اسمك على الليس وعليها secured creditor اللي هي البنك أو الفاينانسينج كومباني أو اثنيناتهم على الليس لتعمل آخر دفعة. لنقول برمت الأيام خسرت الجوب وما قدرت تدفع على تقريبا 5-6 أشهر وقدمت Chapter 13. هل بتخسر السيارة؟ بالشابتر 13 ما بتخسر شيء. بالشابتر 13 عم بتقلها للمحكمة أنا مأخر على دفع هيدا الشخص وهيدا الشركة وهيدا الشركة أعطيني مجال 3 ل5 سنين لحتى أقسط لهم هيدا المصاري يا 100% تقسيط يا مبلغ معين a percentage. بس عم بتقلها للمحكمة ما بدي أخسرها ما بدي أخسر بيتي عم بتقلها ما بدي أخسر سيارتي أنا اليوم قادر أدفع المورجج تبعي $1,000 بالشهر والكار بيمنت تبعي 500 بس أنا آخر 5 أشهر مثلا ما قدرت أدفع السيارة سو مديون $2,500. بتعمل Chapter 13 ابتداء من اليوم بتدفع on time يعني لشهر جولاي أنت you are current شهر القادم أغسطس أنت عم تدفع on time بس ما but what about الشهر الماضي جون واللي قبله ماي واللي قبله أبريل واللي قبله مارش يمكن أنت مش دفعون هول شو بيصير فيهم هول هيدي غاية Chapter 13. المحكمة بتعطيك بين 3 ل5 سنين لتدفع هالمبلغ كله بس تقسطه بدل ما تدفع $2,500 بدك تدفعهم لسيارتك immediately بتقسطهم على 3 ل5 سنين. في exception though للسيارات بيرحموك أكتر بالتقسيط وبتقسط أقل مصاري من اللي بدهم منك. إذا بدهم منك $2,500 لأنه أنت 5 أشهر ما دفعت إذا أنت تملك السيارة وعم تعمل لها payment plan وإذا مالك السيارة اليوم مقدم Chapter 13 وصار إلك مالك السيارة أكتر من 910 أيام اللي هن تقريباً 2.5 سنين وإذا أنت داخل بعقد مع البنك لتقسط السيارة أو مع الفاينانسينج كومباني أكتر من 910 أيام يعني نحن عم نوجه الكلام هلأ لأي شخص سيارته والأجريمنت اللي عنده مع البنك أو الفاينانسينج كومباني عمرهم على القليل 2.5 سنين واليوم بدهم يقدموا Chapter 13. هون المحكمة بترحمك إذا أنت مأخر 5 أشهر وبدهم منك لنقول $3,000 أو $5,000 أو $2,000 المحكمة ما رح تطلب منك تقسطهم كلهم بتطلع على الفير ماركت فاليو تبع سيارتك اليوم. إذا الفير ماركت فاليو تبع سيارتك اليوم أقل من اللي هن بدهم إياه منك المحكمة بتستعمل الرقم تبع الفير ماركت فاليو وبتقلك تقسطه على 3 ل5 سنين. إذا أنت بقيلك إذا أنت مأخر على العقد 5 أشهر وعندك $6,000 مثلا رح علي الرقم شوي ولنقول الفير ماركت فاليو تبع السيارة اليوم هي 4,000 رح يطلبوا منك تقسط 4,000 لأنه سيارتك عمرها أكتر من 2.5 سنين يعني رح يساعدوك شوي رح يقسطوا لك رح يطلبوا منك تقسط 4,000 الفير ماركت فاليو مش 5,000 اللي أنت بالفعل مأخر عليها. هلأ بدنا نسأله شو إذا بيختلف هيدا القانون إذا if you are leasing the car. So attorney Michael Benkstein in Chapter 13 because again whether it's a lease or whether you bought it in a Chapter 7 you know if you're behind on it you either have to continue paying it or they're going to repossess it. But in a Chapter 13 if you did not buy the car but you have a lease what happens? Is it like any other secured creditor? Yeah, you don't get that 910 day cram down. You just, if you're behind on the lease has to get paid inside of the plan.
and you have to make all of the lease payments, so that, by the time you get through the plan, you have to have made all the lease payments. Okay, so if you are leasing a car and you are behind by 3 months and you do a Chapter 13, first off, effective today, you pay on time so that you're not behind. And the 3 months, whatever they are, $5,000, $10,000, you have a 2-year plan, 3-year plan, 5-year plan, whatever, you have to pay the full amount during that payment plan. Yes, and there's one further restriction with a vehicle lease. So let's say that you're in a 3-year plan, but the lease finishes up in a year from now. Generally speaking, they're not going to let you continue to pay what you're behind on the vehicle lease beyond the normal lease expiration. Oh. So when you're behind on a lease and the lease ends in a year, you have to somehow figure out how to work in the payments into the plan, so that when you get a year out from now and you get to contract expiration, you've paid everything on the vehicle. Okay, so although the court in Chapter 13 has given you 3 years to pay what you're behind on, if your lease is not 3 years, if there is only 1 year left on the lease, you have to pay what you owe behind within that 1 year. You will absolutely not. The Chapter 13 mechanism doesn't magically extend that contract expiration period. Okay, very, very, very good. So let's take a very quick break, and we're going to continue talking about Chapter 13, and we're going to give examples of when you file Chapter 13 and you're behind on this and you're behind on that. How do you pay it? Who gets 3 years? Who gets 5 years to pay? Who gets something in the middle? How much do you pay? Do you pay all of it in full? Do you pay some of it in percentage? Who gets it in full? Who gets it in percentage? And how? هل أنت مضطر إلى إشهار إفلاسك؟ لا تأخذ هذه التجربة لوحدك، بل استشر أولا ومجانا مكاتب المحامية جومانا كيروز، وتكلم مع المحامي المختص بقضايا الإفلاس مايكل بنكستين، الذي سيساعدك على التخلص من ديونك وفقا للبند السابع لقانون الإفلاس بسعر $575 فقط. ومن الممكن أيضا أن تحصل على إعفاء من أتعاب المحكمة اعتمادا على عدد أفراد الأسرة ومدخولك الشهري. اتصل الآن بمكاتب المحامية جومانا كيروز 248-557-3645 والاستشارة مجانية. قد يحاول بعض المصابين في حوادث السيارات إدارة قضاياهم توفيرا لأتعاب المحامين، والآن مكتب المحامية جومانا كيروز بإمكانه المساعدة من خلال إشرافه على سير القضية في جزئها الأول المتعلق بتعويضات الراتب والخدمات المنزلية، وتقوم بإرشادك في كيفية إدارة ملفك مجانا، بينما سيتولى المكتب مهمة الدفاع عن قضيتك في جزئها الثاني المتعلق برفع دعوى عن عطل وضرر. للمزيد من المعلومات اتصلوا بمكتب المحامية جومانا كيروز والاستشارات مجانية 248-557-3645. Your Rights مع المحامية جومانا كيروز. هذه عودة إلى برنامج Your Rights مع المحامية جومانا كيروز، وحلقة اليوم مخصصة لقضايا الإفلاس. أرقام الهواتف في الاستوديو 313-769-6666 519-256-1023 أو عن طريق الواتساب 313-327-7074. جمانة نرجع لك. الجمعة بنتكلم مع المحامي مايكل بنكستين بقانون Bankruptcy Chapter 7 Chapter 13. كل شخص بيتمنى إنه يقدم Chapter 7، بس مش كل إنسان مؤهل ليقدم Chapter 7. Chapter 7 بتعفيك عن كل ديونك اللي بدك تتخلص منها. Chapter 13 بتعطيك مجال إنك تقسطها بين 3 و5 سنين. في منهم بدك تضطر تقسطهم وتدفعهم in full، وفي منهم بدك تضطر تقسطهم وتدفعهم in part. السؤال هو مين in full ومين in part. قبل ما نبلش اجينا اتصال من الأستاذ عباس اللي بيقول I have a complaint about my bankruptcy trustee in my Chapter 7 or Chapter 13. Where do I file my complaint? Okay, so يمكن الأستاذ عباس عنده complaint على bankruptcy trustee اللي معين على الفايلينج تبعه. لمين بده يتذمر؟ يعني مين بيراقب سلوك bankruptcy trustee? So attorney Michael Benkstein, this is a new question. Good question. If you have concerns
about the conduct of the chapter of the bankruptcy trustee. Who do you send your complaints to? Who is the supervising authority over chapters over bankruptcy trustees? That's a great question, Joumana. So we often talk about Chapter 7 trustees and Chapter 13 trustees. There's actually a third set of trustees that aren't as immediately apparent, but they're sort of in the background supervising and investigating the process. They're called the U.S. Trustee's Office. They're out of the U.S. Department of Justice, and they have several different functions. One function is when somebody files a Chapter 7, they look over all the paperwork to see, should somebody really be a Chapter 7, or should they maybe be a Chapter 13 if they fail to meet one of those conditions that you're supposed to meet, but nevertheless have filed the case as a Chapter 7. They don't have as much of a prominent role in the day-to-day goings-on of a Chapter 13 case, but whether your trustee is a Chapter 7 trustee or a Chapter 13 trustee, if you have a complaint about your trustee, you can contact the U.S. Trustee Program's field office. So they have a field office in Detroit. I'm Googling the number right now. Give me just one moment on that. Yes. So the Department of Justice has a branch here in Detroit for the U.S. Trustee's Office? Yes. Oh, very good. So المحامي مايكل بانكستين عم بينبش على رقم المؤسسة اللي لازم يتواصل مع إنسان وقت بيكون عنده تذمر معين على البانكربسي تراستي. So البانكربسي تراستيز في supervisory committee فوقهم أو supervisory powers بعتذر فوقهم كمان بيسموهم trustees بس هن درجة أعلى اسمهم US trustees والUS trustees عندهم فرع هون بديترويت بس هن جزء من ال DOJ ال Department of Justice بواشنطن دي سي. So الإنسان اللي عنده مشكلة معينة أو تذمر معين أو complaint على التراستي بالملف تبعه بيقدر يقدم الشكوى مع US Trustees Office اللي موجودين بديترويت واللي هن جزء of the Washington DC DOJ أو Department of Justice. المحامي مايكل بانكستين بيقول the Detroit US Trustee Field Office. الرقم هو رح ردده مرتين و quietly slowly بعتذر 313-226-7999 كمان مرة. الديترويت US Trustee Field Office الرقم هو 313-226-7999 313-226-7999. Thank you, Attorney Michael Benkstein. It's very much appreciated. You're welcome, Joumana. We talked about the difference between Chapter 7 and 13. After you meet with someone and you decide if they qualify for 7, if they qualify for 13, knowing that everyone wants to be a Chapter 7, but not everyone qualifies. Let's move on to, you made that determination and you decided that this person cannot be a Chapter 7. They have to be a Chapter 13. So now the question becomes, the first thing we want to say is, in Chapter 13, all your debts that you are not current on will be wiped out. Fresh new beginning. That's not the case in Chapter 13, which is why everyone wants to be a Chapter 7. Chapter 13, you owe money, you're going to have to repay it. The question is, do you get to repay it in 3 years, less than 3 years, more than 3 years? Who decides that? That's number one. And number two, let's say you owe a lot of debt, a little bit behind on your mortgage for 5 months and behind on your car for 5 months, and you owe, I don't know, $50,000, $60,000 in credit card. Okay, well, once they decide whether you have to repay it in 3 years or more, how much do you pay of what you owe to the bank for your home, to the bank for your car, to credit card A,
and say credit card B. This is what we're going to talk about in the next 15 minutes. Let's begin by asking Attorney Michael Benkstein, who decides whether someone in Chapter 13 will have 3 years, which is 36 months, to repay their debt, and who decides who will have 5 years to repay their debt? Because I think that everybody wants the 5 years, but does everybody qualify? And is there anything in between? Could it be 4 years? Could it be 3 years and a half? Who makes that determination, and what is the analysis behind it? Thank you, Joumana. So you can think of the length of a Chapter 13 plan as having a minimum commitment period. There's a certain minimum period that it has to last. So one big dividing line is whether somebody's above or below the median annual income for their household size. And here's how the court decides that. They look at your gross income over the 6 months before you file. And they take that number, that entire amount, and they divide it by 6. They come up with sort of a theoretical monthly amount. They annualize it by taking it times 12. If that number is greater than the median annual income for your household size, your minimum commitment period for the plan is 5 years. If you are below the median annual income, you can be in a plan for as low as 3 years, because the minimum commitment period is 3 years. Although there may be reasons why you want to be in the plan longer than 3 years if it takes you longer to pay something like, catch up on a mortgage or what have you. So Michael, there is nothing less than 3 years, and there is nothing more than 5. And who benefits from the greater grace period of 5 and the lesser grace? It all depends on the number of people living in that household. Yes, one person is filing, but we need to see the household income, and we need to compare it to what we call the median income for a family of that size. So obviously a family of 2 has a different median income than a family of 5. Can you give us a couple of examples of the median income? And I don't mean to call you out on it like last minute or short notice, but maybe while we're talking, can you pull what the median income that they change every year with inflation for a family of 2, family of 4, family of 5? Yes, I'm pulling that up just this moment. And again, I don't have this. And it's different than the federal poverty income. We're not talking about federal poverty income to waive your filing fee for filing petition. We're talking about the median income. لحقولها بالعربي لتحدد المحكمة للإنسان اللي بده يقدم Chapter 13 إذا مؤهل إنه يدفع الديون تبعه المتراكمة عليه على 5 سنين اللي هي بتعطيه وقت أكتر وبيدفع أقل، أو على 3 سنين اللي هي الحد الأدنى. ما فينا ندفع ديوننا بسنة أو سنة ونص لأنه المحكمة ما بتسمح، وما فينا ندفع ديوننا بأكتر من 5 سنين لأنه السنة ما بتسمح، المحكمة ما بتسمح. كل إنسان عنده مينيموم 3 سنين بس ماكسيموم 5. بتصور إنه في كتير أشخاص بيتمنوا إنه يكونوا على 5 سنين لأنه أهين لهم. مين بيقرر؟ اللي بيقرر هو مدخول العائلة، وين الشخص بده يقدم. يعني لنقول العائلة مؤلفة، لنقول رجل وامرأة، بس الرجل وحده عم بيقدم بانكربسي. لنعرف إذا هيدا الإنسان بيقدر يقسط على 3 سنين أو 5 سنين، بدنا نطلع على شو المدخول لعائلة مؤلفة من شخصين بأمريكا. شو الافريج؟ هل هو بيعمل أقل من الافريج؟ ساعتها بنعطيه 5 سنين. هل هو بيعمل أكتر من الافريج؟ ساعتها بنعطيه 3 سنين. لنقول العائلة مؤلفة من رجال ومرأة و3 أولاد، وشخص منهم عم بيقدم بانكربسي، لنقول الرجل. هون بدنا نقارن مدخوله بالسنة، مدخول العائلة كلها، لنقول حدا من أولاده بيشتغل، حتى لو ابنه ما بده يقدم بانكربسي بس هيدا household income. بدنا نقارن المدخول في هذا البيت مع معدل المدخول لكل العائلات بأمريكا المؤلفة من 5 أشخاص. إذا المدخول كان أعلى، هذا الإنسان ما بيقدر يقسط على 5 سنين، بده يقسط على 3. إذا المدخول أقل من المعتدل لعائلة مؤلفة من 5 أشخاص في الولايات المتحدة،
هذا الإنسان بيقدر يقسط ديونه على مدة 5 سنين. Attorney Michael Benkstein, you have the numbers. Go ahead. Yes. Okay. So for a household size of 1 in the state of Michigan, the median annual income It's not at this the United States, it's the state of Michigan. Correct. We're talking Okay. about cases in Michigan. Okay. Because see, the reason, because I said in the United States, so I take that back. Okay. So just as a very quick digression. So this analysis is going to be different in California versus New York versus Kansas versus Michigan. So the numbers are very highly based on kind of the U.S. Census Bureau data for that region of the country or for that state, for example. So these are based on Michigan. The rules may be different in Ohio or Wyoming or wherever. Okay. So tell us. In Michigan, I'm sorry. Yes. So in Michigan, for a household size of 1, at this time, the median annual income is $53,815. Okay. For a household size of 2, it's $67,015. Okay. For a household size of 3, it's $80,465. 84? $80,465. Okay. Family of 4 and family of 5. Family of 4 is $99,179, and the numbers are set up based on 1, 2, 3, and 4. For anything beyond 4, you add an additional $9,000 for each individual. Okay. So, and again, maybe the husband is filing, but the wife is bringing some income. So you take the household income, all of it, not just That's his. correct. Okay. Okay. So, لتحدد المحكمة مين بده يقسط على 3 سنين ومين بده يقسط على 5 سنين، لا أقل من 3 ولا أكثر من 5. بتاخد بعين الاعتبار معدل المدخول. وأنا بعتذر غلطت، مش بالولايات المتحدة، لأنه مثل ما قال مايكل بنكستين المعيشة أغلى بكتير بكاليفورنيا بس المعاشات أغلى بكتير بكاليفورنيا. المعيشة أغلى بكتير بنيويورك بس المعاشات أغلى بكتير بنيويورك. ما فينا نقارن. ما بياخدوا المعدل تبع 50 ولاية، بياخدوا المعدل هون في ولاية ميشيغان. للشخص اللي هو سينجل مدخوله إذا كان أقل من تقريباً 54,000 رح يقدر يقسط على 5 سنين. إذا كان أكتر بده يقسط على 3 سنين. إذا العائلة مؤلفة من شخصين، وكمان مرة بياخدوا بعين الاعتبار مش بس مدخول الشخص اللي عم بيقدم، بس مدخول العائلة كلها، بغض النظر إنه بس شخص عم بيقدم. للعائلة المؤلفة من شخصين، إذا مدخول العائلة كلها أقل من تقريباً 76,000 المحكمة رح تعطي 5 سنوات. إذا كانت أكتر المحكمة بتعطي 3 سنوات. العائلة المؤلفة من 3 أشخاص، إذا مدخول العائلة أقل من تقريباً 81,000 ساعتها بيعطوا 5 سنوات. إذا كانت أكتر بيعطوا 3 سنوات. العائلة المؤلفة من 4، إذا مدخول العائلة تقريباً 99,000، إذا كان أقل بيقدروا يقسطوا على 5 سنين، إذا كان أكتر بيقسطوا على 3 سنين. هون جاوبنا مين اللي بيقدر يقسط على 3 سنين وهو بتشابتر 13، ومين اللي بيقدر يقسط على 5 سنين. تاني سؤال هو إذا الإنسان عنده، رح نعطي على سبيل المثال، بفتكر بدنا نكمل بإذن الله الجمعة الثانية الفرايدي next Friday لأنه عنا بس 6 ل 7 دقايق. السؤال هلأ هو أوكي، حددنا إنه الإنسان بده يفوت على chapter 13 وإنه عنده ديون ما بيقدر يتخلص منها، بس بيقدر يقسطها، وفي منهم بيقدر يخفضهم وفي منهم ما رح يقدر يخفضهم. رح نعطي على سبيل المثال أربعة examples. أول شيء إنسان مأخر على المورجج تبعه، لنقول 4 شهور، كل شهر $1,000 $4,000. قدم chapter 13 بس هو هلا عم يدفع on time، يعني بده بس مساعدة $4,000. ولنقول هيدا الإنسان عنده سيارة كمان لذات 4 شهور ما دفع البيمنتس تبعه $500 بالشهر، يعني عنده مأخر $2,000 بس هو هلا عم يدفعهم on time. صاروا 2 examples: mortgage behind by $2,000, car
بعتذر behind by $4,000 car behind by $2,000. لنقول كمان عنده credit card أول وحدة عنده اليوم قدم البانكربسي تبعه 13 بين الانترست والليت بنالتي وكل شيء عنده على 1 كريدت كارد $15,000 ولنقول عنده كريدت كارد أخرى عليها $45,000 سو اليوم قدم إفلاسه بغض النظر شو مدخوله إذا بيقدر يقسط على 3 سنين أو 5 سنين عنده 4 ديون في عنده مأخر 4 أشهر على المورجج $4,000 مأخر 4 أشهر على السيارة $2,000 صاروا $6,000 وعنده $60,000 كريدت كاردز بين كريدت كارد A وكريدت كارد B أول سؤال هو هل لازم يدفع هل المحكمة رح تجمع له كل شيء وتقسط له هن يعني رح تجمع له $60,000 كريدت كارد ومعهم $4,000 صرنا $64,000 ومعهم $2,000 صاروا $66,000 وتقول له قد ايه بيطلع عليه البيمنت بالشهر the answer is no هل المحكمة بدها تخفض كل الديون المورجج والكار وكريدت كارد A وكريدت كارد B لشيء بيقدر يتحمله كمان الجواب is no هون المحكمة بتطلع على أنواع الكريديتورز في كريديتورز أصحاب ديون مفضلين بالقانون أكثر من غيرهم بيسموهم secured creditors يعني هؤلاء مؤسسات أو شركات عطونا دين بس رهنوا شيء بالمقابل رح أعطي مثل البيت منروح بدنا نشتري بيت ما بنقدر ندفع $500,000 أو $200,000 لنشتري البيت بنعمل داون بيمنت 30 أو 40 أو $50,000 ما تبقى بناخد لون من البنك البنك ما رح تعطينا لون بلا ما تأمن إنه إذا عجزنا عن الدفع اللي ما تبقى من المصاري اللي بدها إياها منا عندهم شيء بالمقابل لحتى يردوا الدين لأنه يمكن تروح أنت تقدم بانكربسي شو بيعملوا؟ بيرهنوا البيت يعني البيت مرهون للدفع كله يتم وإذا الإنسان قصر بالدفع بيقدروا ياخدوا البيت ويبيعوه بالمزاد العلني ويردوا ما تبقى من اللون هيدا بيسموه secured creditor كمان اللي بيشتري سيارة وعم بيقسطها كمان اللي عطاه اللون secured creditor يعني راهن مقبيل الدفع وليأمن إنه الدفع ليندفع من البداية للنهاية وبحال عجز الشخص إنه يدفع حقهم محفوظ لأنه راهنين السيارة هؤلاء الأشخاص أو هؤلاء الشركات إن كانت بنك لأنه عندها مورجج أو إذا كانت سيارة لأنه عاملة financing they are called secured creditors يعني أعطونا دين بس هيدا الدين أمنوا على حالهم وحميوا حالهم ورهنوا شيء مقبيله دين البيت رهنوا البيت مقبيله دين السيارة رهنوا السيارة في أنواع تانية من الديون اسمها unsecured debt مثل الكريدت كاردز وقت الإنسان بيفتح كريدت كارد الكريدت كارد ما بترهن له شيء ما بترهن له شيء أبداً بتقول له أوكي رح أعطيك المصاري وبعطيك ليميت 5,000 أو 10,000 أو 50,000 or whatever it is بس ما في شيء مش راهنين شيء مقبيل الدين مشان هيك بيسموهم unsecured creditors وقت اللي بيجي الإنسان بعرف عنا دقيقتين رح لخصها هون وبإذن الله بنكملها جماعة الجاي وقت اللي بيجي إنسان بده يقدم chapter 13 عنده ديون للبنك والسيارة وعنده ديون للكريدت كاردز المحكمة ما رح تعامل أصحاب الديون بذات الطريقة رح تحكي بطريقة ملخصة أكتر بطريقة مفصلة أكتر نهار الجمعة القادم من الله راد خلاصة الأمر البنك 100% من اللي مأخرين عليه بدنا ندفعه الكار 100% من الأخرين عليه بدنا ندفعه يعني 4,000 مأخرين عليه بدهم ياخدوا كله تقسيط بين 3 و5 سنين والسيارة تقسيط بين 3 و5 سنين كلها إن فول وإنما $60,000 كريدت كارد ما رح يحصلوا $60,000 رح يحصلوا يمكن 20 30 أو 40 حسب قديه بيبقى بآخر كل شهر بإذن الله جمعة الجاي نحكي بطريقة مفصلة أكتر البنك للبيت والبنك للسيارة رح ياخدوا 100% وإنما الكريدت كاردز رح ياخدوا أقل بكتير من 100% حسب قدرة الإنسان وقديه باقي له بآخر كل شهر. بشكر كل المستمعين. Attorney Michael Benkstein, I did more talking today than you. My apologies. Amazing information, and we will continue this discussion about how we treat creditors in a Chapter 13 bankruptcy
God willing, next Friday. Happy weekend. Thank you so much. I'm Thank you. looking forward to it.